jabu namarapang namarjual sigongom na sa pangisina. Horas jala gabi madi hita saluhuna tarlumumi madi bonani hasuhuton di paparan ni opu kemari odoli naung sormatua di bagasatikyon. Marite amang hotak kami hamahamu di bagasatikyon amang parmusik nami. Asanggiat marhite diakka suara ni musik muna di suara ni ugung muna amang doh diakka pakuling ni sarune muna. Parhitian nami mangido tua mata parengan basai dia kapasupasuna asari sahapot tu pinopar ni opuke Mario Dolion alani amang di ulau sarmatua di bagasatikyon upasahata mima asa tiar tu tiar panggabian tiar parhorasan tiar tujulu tiar nang tujai tarlumumi ma di ulota sadarion dina pasangapon raja ni dongat tubuh pasangapon raja ni dongat sahuta pasangapon raja ni boru las lumumi ma dina pasangapon raja ni tulang nami nang raja ni hula-hula nami siagijang sahatu toru alani emang dison napurat tiar napuran mauliate asanggiat marhiti mauliate matu dewata dilian arena tiur di bagasatikyon do tu pasantami ma pingan naso pingan nahot asahot ma ulot tadi bagasatikyon di pasu-pasu Tuhan dilion akka pasu-pasuna dohot parwepir asara dapat pasangan nama tua asapir bapoki bahu baul pasalongan di pudian di upuke Mario Dolion di pinopar sudena dapat ma akan nauli jomut-jomut ma nang akka pacamutan jala pirma nang akka todi alania ma upasata ma napura tiar napura sati di bagasatikyon upasata ma asatiar ma damang majalo jala mangulahon akka uning-uningamu di bagasatikyon nyoma upasata mi. Gabi matutu jala horas, horas matutu jala gabi. Jadi di hamu bona suhuton, asa makkatai matutu hita. Di sorrodo ham bona suhuton pasatot tuhami pergoci muna. Ima pinggan nahot, marisihor ringgit sitio suara, napurat tiar dohot boras pir. Jadi oppe manukum mahami tuhamu bona suhuton. Dia do lakna, jala dia do nokna. Dia do hatana, las dia do nidokna. Takas mau marbobu. Moliate mamang parmusik nami ni apio sige takas may benon tu kolisobo deng ado nang manise nang petong binoto jumolo mahita di bagasatikyon di upasata mi hamuliate ni rohanami di nang sahata mo marpungu di alaman nang hotak kami hamu di bagasatikyon iya laklak na iya unok na iya hatana jalan idok namang parmusik nami pergoci nami di naong sarumatua ma amanami upuke Mario Dolion laus sadari oma ulaun adat perpudi patupaun nami lahu pasangapon raja ni dongat tubuh raja ni boru raja ni dongat sahuta raja ni hula-hula nang raja ni tulang nami mulai siya kijang sahatu toru asa paritian mo namang pasahaton tangiyang pangiduan nami di sahapon ni pasu-pasuna tua mata namar tua di bata di tangihon marhiti suara ni sarune dogong mo namang morutung nama nuku raja ni parmusik nami ima hatana jari mana ni dokna amang parmusik nami. Gabi matutu jala horas. Anggiat matutu saluhu pangiduat tadi tangihon namatta nomor 2 di bata. Jadi ope songkam pergoci asa bonane pulimen na didorok di setapongan di pudian di na tua-tua na taholong yon roma tutu dia makka nauli jala jomcong makka pangomoan Matutu pinatikon hujur men na hutaw pinitapian tu dia pehamong mangalakka jala totong marapota persolian matutu asa songgok men na si buruk songgok may tuaw goti horas mamutar suhu do inatta suhu songoni haim pergoci asarak may tatuluha di makorason horas mau lihat jadi pertikian ope upasa matamu bona suhuton gabi majalah horas samang nama lo nami di bagasatikyon mau lihat madi tuhata mau lihat di hamuna saluhuna di nausat tamuna jala hipas du hamuna nuaing piamang hupake hami maju hamu di bagasa sadarion parhitian nami tomu-tomu nami tuhan nomor 2 di bata dia kamar hite di suara ni akka sarune muna nang tagading muna alani dihita dusruata asa tabita kontakta paham apa mau lihat mak di hamuna mang namalo nami nung adisok kami marnatapak mangadopi songon na tua-tua nami di bagasatikyon songon idok namba 2 amang parmusik nami asa tungtang ijo suara ni akka ugung monai parhitian nami tomu-tomu nami tua mata nomor 2 di bata baju amang dua-dua jo tua mata nomor 2 di bata asa tung ditangihon di pudian di upuke Mario Dolion dia kapino parra di pasu-pasu Tuhan bolo adong dia kana orang sehat dilihat Tuhan mah hai pason
marhite di aka suara ni Ogung Muna tomu nami tu nomor 2 di bata adu jo amang tu nomor 2 di bata. Moliat amang nunga dia dulu ko sahak makan uli na dengkani di tangi homa suara ni tangiang nami perhitian ni suara ni Ogung Muna ala dia amang dia hurang dia kaparange hurang panutur nami asang giat marhite di boto akas ituan natorop di naung saruma tua damangon ima upu kemare diolon sadari oma pasatun nami ada parpudi turajan jongat tubuh nang tuhula hula saluh nang turungan sauta alu damang ma tua kasih tuan natorop asa tuung ditangyakon dengan mardalan ulau sadario. Mau lihat mamang nunga dia dulu ko tu situan natorop ay dia songonima diaka panggonggomi ni hutaon dia mata raja nang songoni homitan ni hutaon unang adong namang gugay diaka ulota sadarion alu-aluon doa mang tuaka raja nang tu homitan nang kada di hutaon. Mau lihat mamang nunga dia dulu ko alana yang dibagasatikon na yang bulan nami ma mulai sian godang asuhuton songon didok nama dula marmula do akan auli marmula do nadengan baik damang ma godang mula mulai asa mula damang ma. Dia mamang nunga dia damang godang mula mulai asa marsopa hami tua patang tua ribata di buasan ulata sadarion baik damang ma godang sopai asa tung sopa hami tua mata nomor ribata di pasu-pasu dia kapinopar ni damangon upu ke Mario Dulion baik godang sopai ya. Gabi majalah hora samang nunga di bedamang godang sobai laos pasahat damang mat ima godang lihat di asa tung lihat panggabian lihat parorasan asa dapat sungon ni dok nama dua tapulan ni si bagading dulu di pangiringan horas jala gabi mahami nama ramarang kimar boru hut jala marsi pairingan asa lihat panggabian ya mang lihat parorasan di pinopar ni opu kemare dulu baik ma godang lihat dia mang. Jadi perjolo masa papa, mangaliak mahita. Yuto, bangin sila. Papa hica. Mana? Terus. Pahica. Pahica.
Melihatnya mamang nunga lihat be panggabian lihat parhorasan di pinopar ni opo ke Mario Dolion siang giat madi sahapot dia kapasu-pasuna asa dapot mas onidok ni nama tua di bagasa tekyon si torok dakana si torok ratingna rugundo bulungna torok mah akahami nama ramarangi torok mah nang boruna las mangihut mah berena nang ibe berena di bagasa tekyon alania mang di bagasa tekyon sesuai dohok dia ka ulaun pada daton ni halak bataki asa roman yan isi mahamu makatai pasatami maun padang jalo mapita podangmu hamu akaborui asa sopa-sopa hamuna akka hula-hula muna di bagas setikyon bay mama gabi jala horas mulyati ma perjolo dia mata di bata berdinga basa di hamu amang nami si matua nami turpun di hula-hula nami saluhut si hoping neng Roma kami mano-pano batu hamu tung sodia pe panopan nami tu hamu las maro hamu na 10 jari-jari pas 10 sadaho si jujung roh kami mangelik tu hamu di hamu amang pergocin nami di nala roh kami manoba hula-hula nami baik damang magodang soba-sobai soba nami di tikyon las marohamuna ama mulyate ma di hamuna akka iboto nami lain nami na burju dohok di akka bere nami dohok di dopuru nami nama tua di bakas tikyon takas dohu bereng di akka soba di hamuna di bakas tikyon tung di soba-soba hamu do hami jala di siuk-siuk kamu ma asa dabok masongon ni hatan nama tua asa bonan yai pulima di atas ni sitapongan dabok ma dihamu akadauli jala jom-jomu manang akapacamotan akka borudo hela di basa tikyon saruma tua mahamu asa ado pengalabak gogo di hami akarajani hula-hula muna ope di basa tikyon ana nunga rohamu marsom patu hami roma hami ni nama nabi hamuna asang giat dabot akadauli dabot nadengkan saruma tua tujulan darion songon sima tua monon alani amang namalo nami naik roma hami manabi-nabi perkelingon nami di basa tikyon main godang sabi-sabi las padumut ma tu godang paso-pasui parjolo ma bapa no oh ma ihut ko nakakelingon ya kadi ma para
suhud las goma donaka uluna asa huzo alohami jo seani ngau gora tulu parjolo upe suhud oh lo dia kabere sanak kamu buat kamu sanak kamu kabere parjolo upe suhud ulunai di hati kading manon baru tanggal rukum hu parsaulio kami ma lau totoron nami ma songon asia ni ulon tadi bagas atikyon di parsarumatuan ni upuke maro dolion asa tadana ma buat porbositi kota duk akatikoma aka parsaulian panggabian di budian ni bapak namion di pasu-pasutuan maka pinopara alani baima godang nahu partus yamang asa hu totorok kami songon asia ni ulon tadi bagas atikyon yeah. Baik kamu mak, sipak kamu majo. Martada ma songo dolok, marbona songo nudan, martada ma ulot tadi bagas atekion din ang saha dia kau pangana, marhite nama buat horbos di kutadu, tikoma parsaulian, tikoma nang aga panggabian parhorasan, di budian di opuke marodolion, nau kujalo hami hasahatan na di bagas atekion, jalan nunga saha dia kau pangana. Ala dia mang namaro nami, ala nunga sikop dia kaulan nami, asa sahat naudi saha nadingan, asa dapat songo nidon nama tua, biduan madi bagas atikyon akka pasu-pasune asa dapot bono nami martongani jabu baik damang ma hasahatan nai las padumu ma tu sitio ne ama asa tajuan dua tuta ada dua dulu ora sanom mahita sude su asa tajau panapolita kami Raja Panapoli panasado tanggal suhud nang sokandi dia ka borsa sirumonggur rap dohot ang kaburu nami dohot dongas sabaran nami naing Roma hami madapaton ponani hasuton nami lau pasahaton na huwag kami yak kapar buwe bir anon asa bedamang magkotang panamonon na asa sahat kami tubogu ni alaman ni hasuton nami bedamang matusi
nungaro sia raja panapol muna. Nungaro hami di son nang raudur do di pertanggal suhud. Dohok panasap nang songoni di hami tuak kinalang. Dohok di borsa sirumonggur. Dohok borsa sirumonggur narong di kapukaro. Dohok buse sia dong asabadan kijang manumum dohok hutasoit. Di son rohami itu hamuna marang nasongon dia be martaka jojori di haroro nami di partikyanon kuliah kami molo di borsa sirumongguran non boy masalah makatai alai percong-cong tadi son asa tarida harorota kuliah kami perjolo tuhamu partangkala suhud buat nanti kota foto habis sebutnya ali songoni maro partikyanon nang halai bortahuru tang na soy tadahan ba madwa kana taw na tadahan ale mananga udah nyaka si kemarin tak kaya so si Hani na siya tubo. Alay buwa-buwa nakaring matuhami sa. Dia sangya mo tak katikineng ro. Dihita sa luho na asarakan si Toro main na tanggupin na deriton. Tuwak katikineng ro. Molo to araw ka na lubiurang dihita. Sa itok ka aka panay na ito. Sungoni mo do kata patujulo. Di sungoni do. Di hamu baba na siya tuba. Nangang ko di son. Tuak katik kinaing ro aka anak kasihan kamate mi papa mo. Memang bulu tueda to naringkas to. Aleben na hudok peringkas tueda mororo ngono madapat to kami di subul oras sala. Ini dok kono. Ale tuak katik kinaing ro kamate papa mo. Molo tung nang dia be ulaw nak ka di subul di kurade do aka anak nang aka. Kelan nami ate. Molo habi di subul do habi. Ya sa takat ko to ho torok to hami disupul sa luna. Bolo babaw siya toba, mananga ulaw di toba. Kasi man parol babaw. Boba awan lo siya supul lang toba. Akka marulaw. Jadi sang dia matok katikineng ro, buwak kami sa mga boras bir. Ang dia matok katikineng ro, bir minapoki. Dalaw matongan. Di budian ni bapak to, bir maton di mula sa saluhuna. Lujuk-lujuk madalan ni akka pangomongan. Jadi nami saluhut na kela nami buru nami kami panasan di sonro lima di siala parmoting ni nyon bapak di kemarion si dolon nami tuhamuna tinggal dope nyon alahion tor di hamunya nakonna roh kamu inangon olo pangalapa roh kamu inangon jala ajuhamuna sida asa angkiat gajang umur ni halahi baru taur jadi dos rohamuna aka namar hamarangki nangi boto nami lain nami kamu dos niroha di keluarga ai sian dos niroha do dapat anak kapas-pas kita siat tuhatai imara sidohon nami anggiat tumi putarabul rohamu ima hata nami tu anak nami baru nami hila nami saluhutna malihat mah lumubima na tutuin na rosya punan basogi lumubima di bagasat tikyon di inang burhutauru diari nauli dinadarengkan di jolo ni jabu na marapang na marjualon na padop-padop ima opu ke maridoli nanay pabor hatot tatuing anak parsatok kinani ima naung tabay ni inganan na dihamuna pahupuku molo petuk songon ngad on nama anggo ulaw ni habatakon mabuat siti kotaddu ngadi gijang be anggo ulaw ni na dua-duon papa munaon opung munaon pos marohamu dalam marjaji madi sosonari ngadi sop perbonani pasogit ay dia marsogot ate perbonani pasogit dah ay dia marsogot hipas hita tutikian yang roh hamuna ke pahupuku pahupuana pahupuboru dohot nini dohot nono lengkap mamarsogot to sikep dangadong mengna dia be marsogot holan napa sa kehot do pita di son ang goenganan bonan di pasugit ngara di matalo ate ngadi aku hot parbonan pasugit di son o pesonari songon dia pisia pinoperio punta to kinalan nadom di son nama kami tiki do di masa sonarion ubay na songonon dihita karaja bolot pino peribot sa cirumong gurnadong di son anak boru bere do ibe bere
do kapoho pusalukna nama kabit molo tungadong lubi hurang ditalahi lala rohatta akainang akababa akapung nama kabi waktu do hita kararada bulog ben napala sonor tabay non ay buasa unang adong madok ay buhado borsa silmungguron balganayon ninna nama kami do alami situasi pertikyanon Ubere kami do nasalelengon napaturehon ima anak liba-liba satikyo ale adong do hatay na batu amat dokon acik do nomor sahih ate-ate ale humatsit do nomor sahih pugu acik na diar sahih namate humatsit do na diar sahih nama mudu nanang sidohon nami di sini baga satikyon lumobi di hamuina boy do honon alu bisa tahu non masa itu lu bisa tahu mungkin ra aneng bosak kamu aneng bosak alai ima horwa paben di Tuhan di baga satikyon ikut tono muna pature-turehon ima yanakon namion ima sikimarion jadi siana ninang panjang umur munang takatik kirang ro totong mapengkeng sarabatu hamuna asarong pehuti huton lumobi akapahopo saluhukna nomor 2 mutusi isod doha menongai peparani morsak cirumonggur saluhukna kabupaten Dairi sialane adong dohu kami songon siluan di tangan nami gugu ni di tangan nami alai sidohon nami tu hamuinang tung song nipe otik song sadia alai kinor honna mata paso-paso metu hamnang tak kiraro ipudian ni yanak pernamyo jadi sialane kami dak panagadang makatai ay maberentik boy dugan jang beron nami alay maberentik hita anggia opung doli kamarion dia itu atta tulapungna asa seorang imana di surga seorang ani dia bedo imana parcabar di sini dungi mamasu-masu matu hatta saluhna abet tong nata pangido dilo tu hatta matu kita saluhna padi buli dong non narima asa bagot nama dung-dung mena tu pilo-pilo na jagar satu masuk na lungun jomuk ma rohak kana jagar Koni mahada siya si Togari ara. Togu ada dohu, togu kita nomor sabada. Tangyak ngami di hamu bonane subuto. Di budian nena tuto. Asabali tembaga betul dal sedalua. Horas jala gabe mau tuk takas marsi paulolo. Hei, dua duduk. Ido si doron nami hami nama donga sabada. Siap borsa sirmongkur daru kapakaro. Penasehat hukum di borsa. Ala sekada kuliah Ido. Jadi saya untuk kamu buka sini tonton, tu pino pari borsa sirmongkur daru son lagu sep lagu bagak hita borsa sirmongkur naison apalagi untuk kemario. Dan boy do penasehat dompet mi, dan Ido siap kami. Asetap betok parbin ketua. Mau ni atau pung ibu? Angin nami do sa gutula. Alay mulo di mulo ni puta daw pasabali ang do toke kopi. Tak bagi aku mewakili dulu asa takat di botol si toke kopi si jalan dari kora. Jadi unang bagi ahar bani, nah homa bapak tu si nang gido unang bagi marsogo tu bani, macam matak tu bau. Molo manggar masih jalokan, memang penjaga hormat mau main. Gabi jala horas Jadi do mau sabada. cuma dia muna. Jadi song ni mak si dorong nami doang muna. Molo tikyon tuhat karo, namang atur. Apalagi orang waktu sahut tulang mon sapar minuman mulai tahun lupu kami mah sadadalan ala di bos roha disudai nang tuhat taro mangatur ini sudai jadi sidong nami dia muna haha nami asuton dia haroro nami tu songo dia be na boy tarpate bahan mata foto kamu adong hata nama dua nama dot nang belgani pulin si mamora nang belgani ulit mapelas roha tu songoni besar pasaton nami las marwandang las maran portorion tu hatta nama masuk songoni masak kami marka tosoy songoni ni nama tu aman doron nami asa si torok mabonang si torok markinya rumdo bulunga torok bahahana torok manggila songoni nang boruna gabi horas Gabi horas. Pasat kami tu hela nami panang boru nami. Tu hela nami. Wah, asa dah hata. Tu hamu hela nami bere nami. Asa dah hata hita. Nang liati asa mangaliat kami saluhuna panaboli nang songon satu persa sirumongkur. Tu wona ni hasuton nami di joloma siwonota. Betama ngotsi.
kami nok pasahat kami nakaningan songon parbuepir asa pirma poki bahul-bahul pasalongan pirma to di buna salhuna jomu-jomu mak dalan di pangomoan yang nabi hami salhuna mulai siap panapoli nang songon itu borsa sirumonggur asima rohanya mata di bata di pudian nina dua-dua menon sipur-sipur magorang mak akana memet tumalona mak akana barsikola dia akana sudah patah rokap saya di batu tuhan mak akana rokap nang songoni dia kana mangaluria ke parkarejoan pe di batongon Tuhan ma parkarejoan na di halomon ni Tuhan nang songoni di hamu akan marahanggi asa tapulan di sibagading dulu pangiringan horas hamu akan marahanggi bersibagiringan radoh berumrah totok kamu masih haholongan nang songoni dia akan masari hamu doa ke parkarejo pe saya itu hibas namamu di budian dina dua-dua menon ania mapagabe nani tabu-tabuan arimuno gabe moro takasamu masih pahololoan songoni be hadapan di pulisan kami hampir hata pas masuk sang kami raja panapoli ada sido orang muna bahasa time patu hamu raja ni bonani hasutun nami kok dia kapaso-paso nang pada saat puna tuhami bonani hasutun jalon nami mai ape mai di persabuan nami buat dia bara nami abing dia bingan nami bono nami mantungan ijabu atau di bahasa mariti na pinasahan niya katangan muna mariti gugu di manupahi di sarmadua ni damangon pakyo nami mantungan ni bolo tugula pakyo nami mai tutong kina molo tu sira tuat cim namai asa dapat ma dihita akan namar marangki tapulan di sibagading dulu di pangirian horas jelagabe mahita namar marangki nang soni dohok buruta jala hutma marsi pairi matutu nami aturan na ikro dohami marsopa mga maniuk amuna saduna alay mereng ditiki molo tumpe las inaki di harromonay las isiusiu nakin las soba-soba nang sa makaraja gabe jala horas Pak Nai no Pak Nai dalamu di anak itu kinanang Pak Nai galo oke wah iya boru bere iba bere pasama tanggal suhu tupo para ni boru bere upu silongkaho baik damang godang liat nas padomon non tu godang hasahatani asa hulit to kami dulu dapat nang pinasahan ni bonan itu tuhami si raja panapol bedamang mata si dari gulawai hina-hinaringan di namar hati rasa undulan Tuhamu bonani hasuhuton si raja panapul sahar rodi borsa sirumonggu. Songoni bena terbet kami las marohani badan las marohani tondi. Siahan Nasution raja nami dison hotak kami mahamu asa partongan dibagas mahamu. Kuliah kami macara tuhamu jolo manggora mahamu raja nami asa hubeng kami panomonomona.
Gabe tulang. Warga Siwaping. Suag songoni diulot tadi baga sasadarion ulau saur matua nong jumulo di jauh hatta ima berenami opu kamario boru Ima tutu tulang. tapuji matu hatta Doli do tulang. ya dingkat basana dua sasadarion totong dina dita hai pason dilea sadani roha dina barbadok bakeni opu kamario boru ima Doli amang, berenami. doli. Opo kamaria doli na di molo di alat hatta amang baru dinaroha mitulang na siahan nasution narap na siyang medan hubag kami na kinamang baru songon parboy birdo naman to pirma poki bahul pasalongan pirma to di muna jumut manangak kapat camotan sosoni wag kami namang baru emen naolo marludu tang yang nami atok tamat dari bata asal duma parhora sepanggabian di pinopar nyopu kamario doli salu nang dihamuaka namar tomatu alan yang baru andoran suharo kami yang kasiburan nami wasa majon langsung tu hasuhuton berjolo majo sian hanami nasution mendohata nasution ma berjolo bertuhon Kami parjolo madokolate tutuhata. Ala dilihat Tuhan tatiki dihami tulang siahan nasution ro manda botok kamu las rohanami hubere kami hamu sehat dari bangsa tikion boleh ditatap kamu hami diberi kamu siahan nasution nama nubuhon berekon imaharoro nami berek kamu mas sian biski nati nubuhon di borus yeis nasution don Mau lihat itu. nati nubuhon di borus nasution mahalakon ro maboto kabaron hidupan nahudokon peronami tuson berek kamu mah peridingi halakon om makan nama tubuh di baru nasution na sarurut dohot berekon na tinubuhon ni baru nasution om maholong irawan nasida patuduhon babuahon nasida ima asa di boto hamudo berek kamu mah nyong kalakon lebih udah kuat orang sedia kabar di boto halakon kalau songon ulos persirangan tu berenami nunga hupatu pahami nat budari Gabe tulang. alan yang baru didikion bahwa narohami tulang nasiahan nasution margitehon nang jumulo di alak tuhata berenami tarlumobi di hamu kinoparna disude nang dia kapahpuna anggiat kemudian nyarion ditadikon berenamion totok kamu dia kai pasut totok si gajah ngubur sadaro hamuna sauduran tudolo tutaruan Matutu tulang. asal tabata tamat dok tu sanggar paporit tu lubang masa tua gabe ni udah munasirur maakan api nahamuna Matutu. asal lo masih berjuang lo masih binabuan disude pinoper dia kamario doli tu dia mangalaka tu si madapot aka pangomoan Matutu. asa binati ko mahujur tu topi di tapian tu dia untuk mangalaka tong madapot aka parsaulian Matutu. alanya mang baru perhitian nami pasaton nami mak songon ulos daging ago ulos toding Tuhan tado napasahat toni Tuhan na saluhuna terlumubi manang biaka pinopar Matutu tulang. kon merujung ma tubuh dia nyarion angkui mana madukot tulak tuau kamu akape no para dang madok tulak kamu tuau opung ngama bapa modo bapa rujung nama dok tulak tuau tu nasution siahan nasution di napasaton dulu sok kami parjolo honokku tuhamuna tarlumubi tu pohok buku
bawa doh takka pahopu boru tatap pamu hami berek kamu masih sonario berek kamu nasarurut dohot papamon ima natinubuhon ni boru nasutio nyom bahalakon asang gitu suruh nyarion sarahamu songod dayo naik unang bardua songod dayo tua tulu sihirimon sia Tuhan asal ma ingot tamu ari sadarion nauk salpu dohot nanengro sadarion ma dipatuduhon tarida hamu namar tulang hula-hula tusiahan nasution dipudian ni ikon berubah musihamu gabe turun ma tu hamu tubuna anaknya molo dihamida sebelingi doh di kota nasi marbona tulang nama hamu ini benar udah komaropo lakingan tu sodoro boy ala nak pa holas sabi-sabi mana teh Oh, lo tulang. isoni mah itu Terus rata tulang. Molo nekon robe akaberemo nakapopo tu si ba robe biasa. Terus naboy di basahat ya kampung muna lasmaro muna sa palit babagabit muna arita do gabe sama totok kita bersololoan. Mbak Tutu. Udah sok kau matulang. Tiap pamu. Ido mulak mahamu tu inganam muna anu peta sabi. Roma buru mau saya taruh buru nawapati. Allah jalan mulak majo nyon nakaberem bawo. Adi hamu kahelaku doh boruku. Sana mahamu jumolo. Popun nami sa luhubna. Bortuk sokna pinabo di basa kompungna lasma rohamuna ate. Asa pinati ko mahujul to binita biya tu dia umangalak ka popun nami. Tu si mana botak ka persaudia. Mbak Tutu, apa kau mah? Ido langsung mah amang helan amis tepu. Belok kanan mahamu langsung mamulat dengan amuna. Belok kanan mas sudenya. Jadi belok kanan kamu sudah jauh memakai urus satu lantai. isa na lakit Roma mo siya tuamu Paupo. rating tangkon pengen itu si pun magorong mapaupo na bijala tokka pa na ito. Mbak Tutu. Ya pulang hadap kanan pulang. Alek kamu urus ni paupo saboru. Sada di. Sada do paupo saboru. Tang bola tutah sida. Iya, hadap kanan, belok kanan. Ayo. Jadi Mario, iya. Bala, na boruna. Jadi itu senenggolan. Na baru sama kakak Butet. Jadi kakak ini pun juga sering buat ke Medan sama dengan mama. Sewaktu mama meninggal, datang kakak ini sama abang ke Medan. Sudah itu datang juga kami kemari. Adalah berapa tahun, jumpa kami sama abang ini masih sehat-sehat kakak sama abang. Itulah kami jumpa. Kami sama Semurni pun kami jumpanya kami sama Semurni. Udah. Jadi saya dapat nakina nomor dokot tu bersinau. Dek gadulanon di bagas sadario. Mulai dong jumolo di alat Tuhan taberenami. Alani postor aku leku. Nang tu kemudian narion ikotong radio tomu di angka nami. Asa kayu boy na sida buse panukunan di baraka shopping. Bolo huberek lai jala postor aku telumbu video koramili. Jangan nilo pasanta bisa ulos dengan nami ulos lai. Bolson dia bion las baroham kumulai iba bina. Asal nabi tak boleh sebagian ting pada sebagian. Horas malam nomor dongan tu doa nomor baru tetong marsi pairi. Pak Tutu. Selamat siang. Saudara-saudara kami semuanya, kamilah keluarga dari si Hombing. Mama kami si Boru Nasution, Hasnah Nasution. Yang selama ini memang kami sudah lama tak berkontak. Selalu kami berkontak. Dapat kabarlah kami ini dari adik kami ini, si Edi, kepada si Jali Rajali di Batam. Si Edi melapor ke si Jali
Jali melaporlah sama kami. Teruslah kami turun ke sini. Mogoklah mobil kami belum sampai di simpang merek. Ada 5 jam kami di bengkel karena tidak ada mekanik. Jam 10 kami tidak sanggup berjalan karena mobil sendat-sendat. Tidurlah kami di penginapan. Jangan kita lanjutkan, nanti berbahaya. Besok pagi kita cepat ke bengkel, langsung turun ke sini. Itulah yang sampai kami beritakan. Turut berduka cita kami ya kakak kepada adik-adik semuanya di rumah ini. Kami turut berduka cita sekeluarga semuanya ya kak. Semoga yang ditinggalkan sehat-sehat semuanya. Amin. Jangan putus saudara kita ya kak. Ya adik-adikku, tetap bersatu kita ya, walaupun beda agama ya. Terima kasih ya kak ya. Sama mama. Sama kakak, iya. Terima kasih buat keluarga kami yang datang dari Medan yang begitu bersusah payah menghadiri pemakaman daripada acara pemakaman Opu Kemario. Sekali lagi kami ucapkan terima kasih. Jadi sonima, korhat mahami, naing mana dewi yang kapohon nami. Anggiat tu denarion, gabi jala horas yang kapohon nami. Pada masih mula-mula sobado kaspadu mengaturiati. Si marohani amat tadi bata dos mana rohani dinda diging nang dohon ditot dimuna man songon dia pihak kerajaan nami songon hami pergeleng muna rodo hami marsobatu hamu 10 jari-jari par 10 sima jujung dang sudah pulung napi sesakop balia dang sudah tumpah painan na susadia manang songon dia penon haro rami kerajaan nami lau mani ndiot rajai nang songon marsobar dari uli marohani badan uli manang rohani todi Neng borhat mahami bonani hasuton lau marsoba akahul tulang nami margasihan nasution baik damang magodak sobai asa husobaham bijalah welek kami akatulang nami mamasu-masu di nasida Tuhan tadi bata menangihon akatang yang na baik damang godang sobai Mata jaga protokol kesehatan.
sinur na binamuna tan lumubima di pinoparni bere namin nang jumulo. Matutu. Alani amang boru si kapon namin matong asasama sonu satu botian di tiga ras nungga sa pananotan bela sa talarion sa may tagabian jala horaso. Matutu. Sasama ni mo jalahan kan boru te. Ama permusin nami balige huta sitio para huta panatapan badamang sitio tio los padum matu hasata. Kali jumpa kita udah tak ada bang. Selamat jalan abangku. Ketemu abang sama mamaku. Mama abang Citu Nasution, Hasnah Nasution. Itulah mama abang. Ketemulah abang sama dia ya bang. Selamat jalan abang. Masuklah abang ke dalam surganya. Ditempatkan yang sebaik-baiknya abangku. Selamat jalan ya bang. Terima kasih ya bang, sudah sehat kami, selamat kami sampai ke rumah abang ini. Kami nggak sempat mengikuti abang ke kuburan bang, karena mobil kami masih rusak. Jadi kami pulang cepat lah ya bang. Selamat jalan ya bang. Ya kak ya. Hula-hula nami si hutahuruk. Alang asidung acara nah bangiro kami nak kaningan karajani hula-hula. Ope be kauma gora-gora muna asahu be kami para panomuan tuhamu hula-hula nami marga hutahuruk. Kamu angara di hamama.
pungan nasor madua. Iya betul tulang. Nunga takas di berak kamu. Raja ni pamoron nami hamin yon. Akka hula-hula muna, opung muna, natulang muna, inang bawa muna. Songoni do na baru. Do songoni bere nami. Taringo to akka huti-huti ni nai natulang muna, inang bawa muna, opung baru muna, lasma rahamu. Tarsingot boras pir dohot akka eme na mardudu ma di hamu hasangapon. Madudu. Marludu ma di hamu akka habstaran. Madudu. Songon paduk dina tua mara orang nami. Eme Pirma pokki baul pacalongan. Pirma todimuna sai jong ma akka pacalongan. Madudu. Sesuai tutong raja na udari. Raja memang baru. Borhat mahamen non akka tulang muna do akka nat tulang muna lau pasaton akka ulus panggabei duraja ni pamuron nami do beranami do koku nami gabe jala horas kamu na mangaturkon Gabe raja nami raja ni hula-hula ala-ala doha bunakan do tulang nami kami yang baru ulus yang kami torok mania beranami studi ulusan nami. Oh gabe tulang gabe itu baru uduk ni pahopus yang anak. Oh sada mayate. Baru siap baru. Sada anak. Olo baru tu nomor dongat tu hamu sada. Tu nomor dongat tu bu. Baru sada naik tui botona. Tui botoni nyon lemnon. Olo napa budi iman di siulah hada di ulah ni pertuat memang berkor. Oh gabe jalah horas. Jadi songoni mak nunga di patorang di hita atau mengada di mahabutulang asarohami lamang alap ulus nami tu hamu. Tu tulang roh kami naing dina pabor hatol ay namin nasa kumatuhaw tuwing nga para di na parsatok kinani ang giya matutu di sa luho po koran nila na labtu siya na sa luho na dos rohana say dami na siya tuwa mamiyat diha mo na sa luho na paparan nila ko matutu tulang semua lima para hitian nami roh suson buah kami do eme na olo maludu si parhidian nami martanya tutuhani ang giya madisaluh na paparan nila nami on maludu ma akan nauli maludu amistaran matutu sa abot suak songoni manak sipir ni todi asa pirma poking na baul pasalongan pirma todi muna sa luhu na paparan ni lain nami on jomu ma tujula non akapat samota matutu songoni ma nang ulos toro rabu kami sesuai pakatayota jadi ala neon bukan kami ala jumulo do namang huton bernami hutan urut kami bukan kami bapak tikiat cuma sih ya betul lah tolu maju jumulo tolu maju jumulo anak maju jumulo asa besi endor aku masih kangen apa kamu itulah anda di hata pasuan pas harta manusia sekaligus enggak pakai sarau maju anak Asia do tahun bermain pakai sarau tusan asal masuk tulang tentu tuh kisar sadam pakai sarau dan kami berkudiam sok kamu pakai sarau sok kamu buru nami sok kamu sok kamu nyomap mulai sasi tepu tusi padang baru senturi opak naik tulang opak nyom ibebere mau buru-buru pakai sarau sok kelah pakai sarau sok kelah tetap di tempat. Nah, nunga. Baru pahupusian anak, doh pahupusian baru. Mana yang siapa si Kemario dengan Kemario. Masian pahupusian anak, masih nyoma pahupusian baru. Iya. Nggak. Mau lihat deh. Masuk memuse itu nomor dongan tubuh di dokter kan.
mau maju langsung. Nyon mana mardongat tu, doh nyon helamon. Nyon mana mardongat tu. Baru nak kaning tibotona nak kaning sininggolan nunga, mereka timamu. Ninggolan. Tuna manguluhata, imana manguluhata. Perintah laksanakan. Oke, jadi sonima dia mau paparan nih. Ang baru nami. Gabe tulang. Opo kemari. So ngepat itu maron nami horboni porsiboron manggagat di robian. Horas mahamuna majalo. Sok songoni mahami tulang muna mangalian. Ye matutu. Amun dur mahamu kaburu kutu belakang asa itu budi asa masuk mak kahula-hulam di jolo. Atau tamat kesimpulan dah. Termulak musih atau. Pangkata yota opak masih kami. Gabe tulang. Hamu mana hasil huton nama tuhoni mana ngatui se abiakan hidup putih macam. Jadi songonom badila narohan tulang. Sadama itu pasagobat tu anak. Sadama itu boru. Sadama itu pahupusianan. Sada tu bere iba bere. Bakamu mata anak tulang. Oh enggak, gabe. Matutu. Kata apa tulang? Di gudang pada pasar nami tung sahali mangapu benar pasar tami tu hambur raja nami anggo di pertinggianon romahami lamano merobahamu raja ni hula-hula nami dan sudah pulung ninda nak kusako pepalia tung songo dia bebas bani uhum nami kerja nami mersopaham 10 jari-jari pasal pusada si bajujung las marohani badan las marohani tondi atau dihamu perkutsi nami neng borhak mahami bonani asuton lau marsoba tulang nak kaning nunga ada tulang nunga nak kaning tulang kan soni mah di kita nunga radehani bonani hasuton lao madapoton hula-hula nami huta huruf nang songoni tulang nami tobing baik damang gondang soba na batu si totoran nami lao maniuk akka tulang nami na tulang nami doho suri opung nami baik damang mana hopartusin Borate dah dia mau aja bawa
itu akka dari ni siap muni tangan ni akka tulang muna. Dihutur mana kadakka marabun ebing-ebing. 10 jari-jari sudah ada dapatan. Betul. Gabe jala horas song ni majo acara siap kami. Mau lihat maraja nami apa beda bang.